Media TV. Thank you so much for loving us. Mutusharinge, mutukunde. Amazina ndi Joanna. I'm super excited. Nina omugyenyi. Oh my God. Interviewer kutayayisa, interviewer mutayi weye. This is amazing. ADB nakwakira. ADB, the entertainer. How are you? I'm fine. I love the vibe. I love the way how you are bringing it. My name is Joanna Ankole Media. Okay, ADB nakwakira. Amazina. Ninye nakira amazina mbayita Taremwa Edson Billion. Eddie Billion. Yes, that's why I call myself ADB. Yes, Taremwa neryo neryenyine rirya rirya. Yes, I'm happy to be here. My name is ADB, the entertainer MC orikukunda kushabira abantu motoka. I love that. Wagira nti ori billionaire ninkwija nko nyakire billionaire wawe. Amina, amina. Oba wabiha. Ah, no tunabiha. Mu izina rya Yesu ori Yes, mu izina rya Yesu ni billionaire. Okay, ADB, nokora ki? I'm a media personality kandi orugire kuhangura n'empaka za best media personality of the year. I have to say that. Ekizaamu amaanyi. Ekizaamu Kikubye. Nakikuba nakikuba media personality of the year. Ninkora one of the TV station aho omurembo waitu Rwambarara. Yes. Okay. ADB, niki munonga ekyakureeta aha Ankole Media? Erizo ekyandeeta n'okugamba aha event yangye eriyo neija. It's called Gospel Mega Digida. Gospel Mega Digida. Egyo neekora ki? Nibiki bimukuba nimukora nimuronda? Yeah, it's a charity concert erikuhappeninga buri mwaka and this time around ni season ya kashatu. Tukora charity concert egyo kugira ngu amuheru gwa byona ebintu ebyarugemu bigire omuntu ou byayamba. An example, abaana efuuzi, street kids, ebimuga, abantu abakuru nabwo tubatwarira emyenda, tucollectinga emyenda omu bantu batari bamwe na bamwe. Amuheru gwa byona tukora ki? Tubatwarira emyenda. That's the reason why we do that event. Niyo nshonga ahabw'enki tukora event egyo. Kugira ngu ebintu ebyarugemu omu kivure eki bigire omuntu ou byakora ki? Ebyayamba. Nyowe nkaruga omu life etanguhi y'okukwatakwata aha muheru gwa byona, but grandmama wangye ou naakuzire nawe akangira ngu, "Hey, always do that, always nk'oku waayambirwe na niiwe ogume at least niiwe noogira omuntu ou waakora ki? Ou waayamba." N'ekintu kirungi munonga munonga. There are many people out there abakutega biine obuzibu, abakuraba omu bintu bitari bimwe na bimwe, kwonka oshanga ngu neighbour waawe sebo nookwata n'emere nooginaga omu kasasiro, nookwata enkaito tokugikozesa tokugyenda ogibiikire omuntu. Nitwosa n'emyenda and obwe bakangira nti wayosa omwenda nooba watwara obworu nti wakimanya nti wayosa omwenda kwata siringi 100 ezi ezaitu eza Uganda oze aho ou wayokyeza omwenda okore ki? Oyokyezeho kasasiro mbwobwe nooba wabinga obworo buriya bu wayereetera. So guys out there, mutagaruka kwosa emyenda, wagwosa omubazi nakugamba wayosa omwenda nooba noyereetera obworo. Ekyo Wa nookimanya? Ekyo naaza kukimanya omu mazima. Okwata na sente ozitaho shi? Yes, mbwe ekyo ekikumi nikibinga ekyo ekisiraani ky'obworo ky'okuba wayereetera omu nju. Eh, naaza kukimanya ekyo. Mbwenu wakimanya. So niyo ngira ei tukuspreadinga aha muheru gwa byona tukwongyera ku encouraginga abantu kugira ngu let's be there for other people. Reka tugire omuntu ou twayamba. Waaba oine enkaito ibiri, hayo emwe. Kandi okuhayo tikugira ngu aha muheru gwa byona ohayo kugira ngu oyine. No, I'm also struggling like other people. Tinkwevuga, ninkitambuza ebigyere, ninkipangisa, sometimes noshanga embeera nanye enkwasire. Kwonka aha muheru gwa byona, eki n'ekintu ekirikuba nikitukakataho kugira ngu tube example aha bantu abandi. And especially media personality. Yeah, yes, most especially media personality. So I have to be an example. Abamwe abantu nohurira oku mbakuteera mbaba mbakugira ngu hati Edgar atiine ebintu, we nayamba ata? Omuntu orikuyamba ashemereire kuba ainemu. No way! N'obu waakuba otiinemu, kwonka gira omutima, okuyamba, okuha omuntu n'omutima tikugira ngu n'ebi oine byona. Ahabw'okuba noobaasa kuba aha muheru gwa byona oshange ngu tiwaafuna omugisha omu kintu eki orikukora. Omuganda agamba nti emmeeme egabagaba egejja. Just you giving is enough for you to. To get full, uh, Yes. your heart okwijura. Kuba satisfied. Nti waaba oine ekizibu okahayo, nokimanya nti ekizibu True that, nikigyendera true aha that, mutima true that. And I've seen God blessing me, arikunyigurira emihanda, arikumblessinga, ndikufuna ebintu bingi, mostly omu kwerekyereza nkashanga ngu kakye na kahango aku nyine ninkasharingaho n'abantu abandi. Street kids omu rurembo rwa Mbarara noreeba omwana kugira ngu okaba noguma nomuvisitinga nomuvisitinga oshanga ngu omwana nawe wenyini nakureeba MC how are you? Eh, you know Noba I wa love transforming that a life I out love there. that so this time around plan ei twine neyokugira ngu amuheru gwa byona tufune home yes kugira ngu amuheru gwa byona ahokureberera abaana aba Aba street. street abari omu byaro oku nituzayo Orphans. yes nituzayo tubareeba nitubatwarira ebitabo nabo tubatwarira obucumu ekaraamu tubatwariraho enkaito but I'm calling upon everyone who is watching us right now aha Nkole Media ninkushaba kakye na kahango aku oine I request tap on me foundation yaitu nibagyeta Digida Charity Foundation. Digida Charity Foundation. Yes, Digida Charity Foundation turi omu rurembo rwaitu rwa Mbarara aha muheru gwa byona we do specifically those are the things that we do ebi nibyo bintu ebi tukukora kugira ngu aha muheru gwa byona tugire abantu abu twayambaho. You impact lives, you change society. True that. Okay. That's what we do. Yes. ADB. Aha GNTV. It's okay to mention GNTV. Nokoraho program ya music. And I know oli omuntu wa music. And Nkole Media nayo it's an entertainment channel. Obugambo bubiri bushatu ahari abaana abari omu entertainment especially the music industry eya gospel munonga nosha niyo okukoragana nayo munonga. Mbwenu abantu abo abaana ba hati bo kabatakyaburwa kabatakyaburwa kabatakyaburwa. Bakaba ki? Emitima ekakara emitima ekakara nokureeba Emitima gyakaruba. Gyakaruba nokureeba yagamba ngu yatugamba ki teri kyatugamba but hey kora decision yaawe oku ekukugambira amagara nigasinga buri kimwe kyona. Follow your decision kora eki oshemereire kuba nokora omu right time right time omu mwanya ogu oshemereire kuba nokikoreramu that's all. Serving if you are a gospel person serving Christ that's all. Kwonka abantu abakusinga obwingi obuhabuzi tibakibutwara batyo you know agamba otugamba ki gwe ori aho Twakoowa. twakoowa Embeera mbi. Nanye I don't have that time yoku advisinga yes but be there for other people they also be there for you that's all. Ate omuzaire ari okwe aine omwana arikwenda ajoininge music arikugira nti music n'eby'abayaayi. Music is good I don't know eby'abayaayi nyowe timbirimu nyowe ndi omu gospel omu gospel fraternity ya gospel and omu kya gospel tinkareebiremu ekintu ky'ekiyaayi ahaa noija no followinga omutima gwawe abakusinga obwingi nibaba beetsirwe mukama yaakweta kugira ngu oyeshongore yeshongora that's all yaaba atakwetsire oze omu bindi za omu bindi that's it kwonka omuzaire me I love music and I encourage everyone aha muheru gwa byona kugira ngu omwana ajoininge music yes ahabw'okuba naaba nasavinga naaba nasavinga mukama. Ruhanga. Okay. Aha. Orikuwumbawumba ninga shi orikuhendera niinyenda. Katwara kakumara nyowe nanye nikikwenda mbare nkyakwetaaga no I was enjoying I was still enjoying the jazz. Okay. Okay ADB orikuhendera Yes. niinyenda oyakureho abantu baawe ogaruke obahanangirize kwija omu Gospel Mega Digida baije bayambe enfuuzi, baije bayambe omuntu ari okwe arikwetaaga obuyambi. Okay, my name is MC ADB the entertainer owa Gospel Mega Digida na Digida Charity Foundation. Nimbeeta kibanza ky'okwamwenda aha King of Kings Church omu concert yaitu ei barikweta Gospel Mega Digida Charity Concert. Okutahamu niziza kuba ziri 5000 zonka ordinary tukakora akasente kakye ako kugira ngu kabe just watuhereza 5000 zaawe haine omuntu ou zikuba nizikwataho niziba nizimuyamba iwe noreeba n'akasente kakye kwonka aha muheru gwa byona haine omuntu ou zikuba nizibaasa kugurira ekitabo, zirikubaasa kumugurira buns, zirikubaasa kumugira eki zamuchenginga aha magara ge. So kwata 5000 zaawe nituza kuba turi aha King of Kings Church. Kwata 2000 yaawe that's VIP. 200 for a table. Ija twenjoyinge hamwe eizooba eryo abeshongozi ni 30. Dance groups ni itaano, culture groups ni itaano. Byona nibiza kuba biri aha King of Kings Church kutandika na shaaha munaana z'eihangwe mpaka omu mwabazyo kibanza ky'okwamwenda 2024. Nimbeeta ba sebo na ba nyabo. Kandi waaba oine omuka ebintu ebi otakukozesa nk'emyenda, enkaito, ebintu ebi waashagiremu ebi otakikozesa nabyo bitureetere. Nabyo bitureetere. Waaba nooyenda kutusapotinga financially, nabwo noobaasa kutusapotinga omu by'esente, waaba nooyenda kutusapotinga omu kutuheereza obuhabuzi, waaba nooyenda kutusapotinga kutuheereza either nk'omwanya gw'okukorera, Nakyo tikiine nshonga, noobaasa kugira oti nyowe naabaheereza omwanya mwombekyereho abantu. Wankyenga? Nyowe naabaheereza ahu mwakubaasa kubudaabudira abaana abo mubareete omu mwanya gumwe nainga naabasapotinga omu by'ebyokurya, omu byaki, eky'okutusapotinga nakyo kyona itwe turiho kugira ngu tuyambe. Nikyo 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 nyowe niho nkufiiringa ndikuheebwa omugisha. Tihaine ekindi eki nkubaasa, tihaine ekindi eki nkubaasa kukora kwonka nyowe kukwata kikumi nkakisheyaringa naiwe Joan, nimpurira naaheebwa omugisha. Nimpurira naaheebwa omugisha, nimpurira nk'ebyangye byona hey byakomoroka, byakomoroka that's it. Kandi nyowe nkarabira omuri ekyo kusavinga, kuheereza Mukama, nkarabira omu kuyamba. Mbwenu iwe minisita. Yes, it's my ministry. Wankyenga aha muheru gwa byona omuntu atareeba ninkora eki, akagira ngu maybe Eddy naayeraga, Eddy haine eki ariho, Eddy ekiriho iwe okiteekateeke omu mutima gwawe kandi waaba nookiteekateeka naiwe okikore kare. Yes, there are those people Awanyi. No, there are those people abakuba bari nk'okwo ohurira nibagira ngu maybe shana ogu naabikora kugira ngu ayefuniremu ebyeye nk'omuntu. Hati na naiwe okikore kandi naakuzibira. Na naiwe okikore oyefuniremu ebyawe. But am inviting abantu abaine emitima mirungi mutujoininge ekibanza ky'okwamwenda aha King of Kings Church. Waaba noyenda kumanya ebikusingaho, waaba noyenda kubukinga, waaba noyenda kutuyamba, waaba noyenda kugamba naanye, waaba noyenda kukora ki, noobaasa kuteera esimu ya 0702 65 99 46. 0702 46 No, 0702 65 eh, 65 65 99 46. Ninkushaba abantu mwe otujoininge omu bintu ebi turikukora byona, otuhe obuhabuzi, otusapotinge, oije twenjoyinge eizooba eryo kibanza ky'okwamwenda aha kivuru kyaitu ekyo nikiza kuba kiri eky'amaani. By the way egi ni season yaitu ya kashatu and people came season y'okubanza nimbasiima Mukama abahe omugisha, season ya kabiri Nimbasiima mukaija mukama abahe amamotoka mwena abaizire. Season ya kashatu mweyongyere mwije twenjoyinge hamwe. Mukama abahe enyonyi. Mukama abahe amamotoka n'enyonyi. Listen, abaana bato abakuza kwija aha kivure ekyo hariyo face painting na ice cream. Okay. Yes, so abaana nibakuba nibenjoyinga nabo omuzaire reeta abaana benjoyinge ahabw'okuba nibakuba bari omu kihuumuro. Face painting na ice cream. Aha abantu abakuru tuza aha music hariyo culture groups itaano, dance groups itaano, abeshongozi 30. Nsitepinga aha muzindaaro ndeete vibe, ndeete vibe ya Kristo, aha muheru gwa byona tukugira ngu tukugira omuntu ou twayamba. Thank you so much ninsiima Nkole Media for giving me this opportunity kugira nkagambaho, nkagambira abantu about our plan and what we are planning and what we are bringing soon. Thank you so much. One on camera, thank you so much. Joe Savage on camera. Yes, you Joan, wewe bari kuntayayisa CEO ow'ekitiinisa Honorable nitukwendeza ebirungi LC LC5 chairperson wa Mwizi abantu ba Mwizi bantu mwe muhereze dem swaga akaruuru. Yes, amazina agakukozesa akyariho hariho niga Bataringaya Bataringaya Ronald abantu ba Mwizi n'ebicweka byona ebyo Bataringaya Ronald muheereze akaruuru nka nka LC5 yes ahabw'okuba atureeteire channel egi kandi channel egi neetumbura ebitone by'abantu neetuheereza opportunity kugira ngu tugire eki twagambiraho thank you so much God bless you. Bless you too welcome munonga nashemererwa munonga Nkole Media TV thank you so much ijuka kutusharinga otusubscribinge ate otworeke rukundo help someone out there change someone's life mega digita mega digida mega digida gospel concert oteebwa mutahi wangye ninkwendeza izooba rirungi bye bye.